Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Һеҙҙе Зөлфиә апай, Айым, Мирас һәм Юлай ағай сәләмләй. Һаумыһығыҙ. Сәләм, дуҫтар, сәләм. Сәләм, дуҫтар! Ағай, һин әле әкиәт батырымы? Юк, мин башҡорт уҡсыһы. Беҙ милли уҡ атабыҙ. Тимәк, уғатар батыр. Шулай да әйтергә була. Уҡ атар батыр ҙа әйтергә була. Был нимә ул? Был сәп. Сәпкә уҡсылар, уҡ аталар. Аңланым. Ә мин уғатырға белмәйем. Мин дә белмәйем. Мин хәҙер һеҙҙе өйрәтәм. Был мына ян. Башҡорт яны, уның менән борон-борондан уҡ атҡандар. Ул шундай көслө, ҡеүәтле, туҙ менән һыланған, ямғырҙан һаҡлап тора ағасты. Шунда минең уҡ-һаҙаҡ бар. Уҡ-һаҙаҡта уҡтар. Уҡ-һаҙаҡ күндән эшләнгән. Шундай ағас уҡтарым бар һәм уның ҡауырыйҙары бар. Элекке замандарда уҡ дошманға алыҫтан тороп ата торған һуғыш ҡоралы булған. Шулай уҡ уҡ менән һунарға ла йөрөгәндәр. Уның менән ҡош, ҡорт, ваҡ хайвандарҙы атып алыуы еңел. Тауышһыҙ булыуы ла иғтибарға лайыҡ. Йәнлектәрҙе күпләп ҡурҡытмаған. Мәргән атыр өсөн уҡтың төп булыуы талап ителгән. Ғәҙәттә, ут өҫтөндә йылытып, турайтып алғандар. Ағасы уҡтарҙың тәғәйенләнешенә ҡарап һайланған. Яҡынға атыу өсөн ҡулланылған ауыр уҡтар ҡарағас, тирәктән булған. Алыҫҡа осатырған еңелдәре ҡарағай, кедр, талдан эшләнгән. Көньяҡ Уралда йәшәгән кешеләрҙең яратҡан материалы ҡайын булған. Был ағас уҡ өсөн мөһим барлыҡ сифаттарға эйә. Һәлмәк, ныҡ һәм ҡаты. Ә уҡ-һаҙаҡта бөтәһе нисә уҡ ята? Әлеге ваҡытта 12 уҡ ята. Ни өсөн? Хәрби походтарға сыҡҡан саҡта 25-30 уҡ ине. Әле беҙ шул сәптә атҡанда 12 уҡ ҡулланабыҙ. Уҡҡа ҡаҙ ҡанаты ҡуялармы? Төрлө ҡанаттар ҡуялар. Ҡаҙ ҡанатында, күркә ҡанатында, хәлле кеше булһа, бөркөт ҡанатында ҡуялар. Ҡаҙ ҡанаты әлбиттә уңайлыраҡ, сөнки ҡаҙ һыуҙан ҡурҡмай, ә бына был әлеге ваҡытта күркә ҡанаты тора. Уҡ остары тимерҙән эшләнгән. Хәрәкәтен көйләү өсөн осона ҡаҙ ҡаурыйы беркетелгән. Шулай уҡ өйрәк, бөркөт, өкө һәм башҡа эре ҡоштар ҡауырһыны ҡулланылған. Ә бында мына башаҡ тора. Башаҡ тимерҙән эшләнгән. Был спорт башағы. Сөнки ҡыры осло булһа, ул хәрби башаҡ була. Ә балаларҙы нисә йәштән уҡтан атырға өйрәтергә була? 3 яштан алып аттырға була. Беҙҙең мәргән уҡсы хәрәкәттә бер йәш кенә малай, бала инде, Мансур исемле малай 3 яштан алып ата башланы. Ҡыҙҙар яҡшыраҡ атамы, әллә малайҙармы? Әлеге көндә беҙҙең балалар да ата күпләп, шулар араһында ҡыҙҙар яҡшыраҡ аталар, әлбиттә. Уҡ атырға өсөн нимә кәрәк? Беренсенән теләк кәрәк. Теләк кәрәк һәм мәргәнлек кәрәк. Мәргәнлек әлбиттә ул туып үҫмәһең мәргән булып, уны тренировка аша мәргән булырға мөмкин. Аңланым. Әкиәт батырҙары уҡтан атып, энә күҙенә тейҙергән. Башҡорттар борон-борондан мәргән уҡсылар булған.
хатта тургайды 100 метрдан атып төшергәндер. Хәзерге көндә милли ук ату этноспорт төренә керә. Без сәпкә 2 метрдан алып 145 метрга тиклем атабыз шулай итеп. Әйдәгез, дуслар, атып карайык. Ушулай халына. 2 бармак астан, берәү өстән. Ук кулакка кулда ята. Тартып шулай. Йөрәһегез. Кем беренче була? Мин. Әйдә, кил монда. Аяғыңды киң етіріп қой. Қолыңды ортаға тұт. О, афарин. Кел, айым. Мин. Кел, айым. Аяғыңды киң етіп қой. Кереш нимә ул? Кереш, ұшы бал кереш деп атала. 2 бармақ астан, берәү өстән. Йөр. О, шәп кенә. Афарин. Қалай мәргән балалар? Ә хәзер йәнһүрәт вакыты. Üşüгәнһең. Кибене бултырып тор. Мин Ихнурга барып киләм. Яшендән котосы бултыралар. Куркманыңмы? Ну, которды тай менән куй. Рәхәтләнде генә. Киттеңме? Ипләп йөрө, бәләкәс. Нисек оят түгел һеҙгә? Кеше әйберенә тейергә яраймы? Куй әле, Ихнур. Без тимәнек. Һеҙҙән башҡа кем булһын? Көнө буйы шаштығыҙ. Шашманык, эшләнек. Ямғыр яуҙырҙык. Арытты, тайҙык без. Таймай тор әле. Без тимәнек. Ант йонт, алдаһаҡ ер йотһон. Таптым, бер уҡты таптым. Ана, көмбөҙгә ҡаҙалған. 1812 йылға осҡан. Шәп, ҡалғандары ҡайҙа икән? Тәлмәрйен ҡыҙҙалыр. Ауыҙ йөрөп ултыра етмәһә. Мин устом. 1812 йыл. Шварц ҡалаһы, Германия тигән дәүләт. Уй-уй-уй, яңылыш ебәрҙем шикелле. 1812 йылға Ватан һуғышына ебәргәнһең. Нимә? Һуғышҡа? Хәҙер кире ҡайтар. Борсолма, Ихнур, әле тыныс унда. Тай, ҡуй. Янурға берәй нәмә булһа. Һин кем? Һин кем? Мин беренсе һораным. Йондоҙ. Ҡайҙа йондоҙ? Мин Йондоҙ. Һин ат, бәләкәс ат, ҡолонсаҡ. Мин ҡунашын. Хужам Йондоҙ тип йөрөтә. Мин Янур. Миңә уҡтарымды табыр кәрәк. Мин киттем. Йондоҙ, һин яңылыш ҡына минең уҡтарымды күрмәнеңме? Һары ғынамы? Алтын һары. Төҫлө башаҡлы. Әйе. Юҡ, күрмәнем. Һин. Мин киттем. Ана һинең бәләкәс уҡтар. Беҙҙең ҡалҡанда хужам ниндәй баласаға шаярған тип һындырып ташлармы тиһәм, юҡ. Улын иҫенә төшөрҙө шикелле. Йыраҡта, башҡорт ерендә ҡалған.
Унда тыныс, иркен ти. Мин яуда тудым, белмәйем, тик кайтып күргә килә. Кайтырһың, Йондоҙ. 2 боттан ашу рустар менән бер булып яуда катнашкан. Таныту осталыгы иҫкиткес булган башҡорттарҙың ат өҫтөндә уҡ сәсеп, осоп килгән яугирҙәрҙе француздар тонъяҡ амурҙары тип атаған. Башҡорт уғы осло, үткер, тимер башаҡлы булған. Ҡаурый ҙа ҡуйғандар. Уғы оҙонлоғо 1 метрҙан ашу булған. 20-25 уҡты бер ҡорманда һаҡлағандар. Ҡормандай тире, яҡҡайын туҙынан эшләгәндәр. Хәтәр ҡорал, хәрби әҙәренә бер нисә тор ағасты буй-буй йәбештереп, һеңер менән уратып, нығытып эшләгәндәр. Әҙәренә керешен мал һеңере, йә ебәктән эшләгәндәр. Уҡһыҙаҡ эшләү ауыр, оҙаҡ булған. Нишләп кенә тейҙегеҙ инде уның уҡтарына? Беҙ тимәнек тинем бит, ант. О, яумай ант итә. Беҙ бур түгел. Ахнур, һин тейҙеңме? О. Ха, булмас. Бәләкәсә инде һин. Тайҙыҡ, бур табылды. Ақ иттең бәләһе ҡара эткә. Ғәйепһеҙгә ғәйеп тағырға ярамай. Уй, насар булды. Тай менән ҡуйҙы үпкәләтек. Их. Юлай ағай балаларҙы уҡ атырға өйрәткәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ятып ҡалғансы атып ҡал. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Шатлығым, батыр